ƀuč, đăp ƀuh. Tui. Ƀơ̆ng mañ yơh. A, čung săm, săm čô tơ kar kaĭ kơ. Cuộc sống rất khó khăn. Khó khăn lắm. Trồng mì, mì chết. Mì chết kơ đa lĕ anai. Căn mì toàn chết hết nè, cỏ mọc hết nè. Cỏ nhiều lắm. Bà già uống nước. Bà già 85 tuổi. Wil kơ tai. Tăp prăk anai, hua anai. Hua tê glê nah anai. Trời ơi, cỏ ghê quá. Pla blang anai, pla blang djai abih anai, rơ̆k soh sel anai dih đôč. Năng ah. Prŏ, ƀai. Mơ̆ rơ̆k, ăn mơ̆ rơ̆k. Kơ ƀĕ čô anai năm em anai. Rơ̆k sel. Yuan Huing ƀu ƀơ̆ng abih lĕ anai. Hăp yơh, hŏ? Hăp mơ̆n.